Mesdames, à peine vous a-t-il dit bonsoir, à peine les lumières sont-elles éteintes, que déjà grave et rythmé, le ronflement de votre époux remplit la pièce de son vrombissement sonore et que vous venez d'abandonner tout espoir de sommeil. Dès lors commence ce fabuleux combat que vous menez depuis des années. Vous le sifflez, vous le bousculez, mais rien n'y fait, et ce n'est qu'exténué qu'au bout de la nuit, vous parvenez enfin à trouver le repos. Mais avant de prendre une décision drastique, comme de décider de faire chambre à part, savez-vous que derrière ces ronflements peut se cacher une pathologie beaucoup plus grave? Au-delà des ronflements, ce qui est grave est l'apparition de pauses respiratoires, et leur survenue définit ce que l'on appelle le syndrome des apnées du sommeil. Savez-vous qu'une personne qui fait des pauses respiratoires au cours de la nuit a un risque de faire un accident cardiaque dans les 5 ans qui viennent, 5 à 6 fois supérieur aux autres? Si votre conjoint fait des pauses respiratoires, il faut absolument qu'il aille consulter un médecin pour pouvoir bénéficier d'un enregistrement de son sommeil et que l'on puisse déterminer avec précision le nombre et la durée de ces pauses respiratoires. Au-delà d'une certaine quantité de pauses respiratoires, il devra porter un masque sans doute pour exercer une contre-pression nécessaire à corriger ces apnées du sommeil. Alors c'est vrai, peut-être vous pensez de temps en temps que vous auriez plaisir à l'étrangler au cours de la nuit, mais avant d'opter pour une solution aussi radicale, eh bien emmenez-le consulter, car vous pourriez sinon peut-être un jour regretter de ne plus entendre le doux vrombissement de votre cher et tendre bombardier trimoteur.